yabase-Efese ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabulisa ukubonga abantu abaqalayo ukwenza nathi kule nkonzo ye-Special Sunday. Wamkelekile egameni likaYesu waseNazaretha. Wonke umuntu wamkelekile, bathandekayo. IBhayibhile kwincwadi kwalapho kubase-Efese chapter 4 verse 19 bangabaphazami ithi, ngoko ke nisengabasemizini abaphambukeli ningabenzi kaThixo nakhele kwisisekelo sibapostile nabaprofeti, inguYesu Kristu ngokwakhe olilitye lembono. Amen. So ngaloo mazwi bathandekayo, samkelekile sonke egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyambulela kuThixo oqhubeleka nathi njalo, nosigcinileyo, osifihlayo njalo ezintweni zonke egameni likaYesu. Amen. Ndifuna sijonge le ncwadi yabase-Efese chapter 4 sizothandaza ngayo verse number soqala verse 22 sibe sesiyathandaza egameni likaYesu. uYesu xa efika emntwini, eyona nto aqalatile nayo kakhulu, nandilithi uYesu uqalatile kakhulu ne-character yakhe umuntu. Before umuntu uThixo mhlawumbe ambize uba abe ngumshumayeli, abe ngumapostoli, abe ngumprofeti, abe ngumvangeli, abe ngumfundisi, uThixo aqale nje akufike eklasini yakho wedwa apho azoqala adile ne-character yakho, adile kakhulu esimilo sakho. Isimilo ke xa silungiswa nguThixo akubikho mnandi. Sometimes udlula ezintweni ubungalindelanga into yobana mawudlule, kuze kwenzeka izinto ubungalindelanga uba zingenzeka ebomini bakho, kanti uThixo ulungisa isimilo sakho egameni likaYesu. Amen. So nginaloo nto nje into yobana umntu xa ngabe ethe wasindiswa wamkela uYesu, kubalulekile into yobana ayigade kakhulu i-character yakhe, because isimilo sekholwa asifani nesimilo somntu ongakholwayo. Nokwenza komntu okholwayo akufani nokwenza komntu ongakholwayo. Ndikhuleke bathandekayo ndisithi mamkele uYesu ndisekhayeni lam. Bebeye bathi abazali bam xa ngaba kukhona into engathi andiyenzi kakuhle, bathi hayi umzalwana akenzi kanje ngenxa bebona i-character endinayo egameni likaYesu. So xa usindiswa kusamkela uYesu, abantu o-close nabo, before bajonge amavesi onawo, before bajonge ukuhlabela onako, before bajonge zonke iziphiwo okanye izibabalo nazo, baqale bajonge isimilo sakho uba ngabana sinjani. Noba kusemsebenzini, noba kusekhaya, wherever indawo kuyo, abantu baqale bajonge i-character yakho uba njengoba uthe usindisiwe nje sinjani isimilo sakho. Isimilo ke sibonakala kakhulu ngokuthetha, uba ngabe uthetha kanjani nabantu. Ake wakuthetha enye into umntu akashangase sithi uthi umuntu uzimu-identify uba ngabe uhlobo lunjani, mfumana apha kwi-conversation. Uba ngabe unenkani, uba ngabana unothando, uba ngabana ukhohlakele, umfumana apha kwintetho yakhe, apha ekuthetheni kwakhe. So isimilo somntu ke usibona ngendlela athetha ngayo kakhulu, ube sowujonga ke ngoku indlela enza ngayo egameni likaYesu. So xa sikuye kuKristu isimilo sethu siyaguqulwa. Uthi xa ebhala uPaul ebhalela ibandla laseThesalonike, uthi iingqondo zenu maziguqulwe. Then once waguqula ingqondo yakho, automatically isimilo sakho sizawutshintsha, ungabi sabhiheyva ngendlela ubukade ubhiheyva ngayo kwixesha elingaphambili. Uba ngaba ungumphathi emsebenzini, abantu bukade batrita gadalala, then abantu bayajonga njengoba usindisiwe ke ngoku ngaba uzobaphatha kanjani, because abantu bayakugada kakhulu kwi-character yakho xa ngaba uthe wahlangana noYesu wazibiza ngomntwana kaThixo. Amen. Haleluya. Cela ke sifunde, umntu andifundele uverse number 22 sibe sesiyathandaza. Ncwadi yabase-Efese chapter number 4. Ncwadi yabase-Efese chapter number 4. Yes. Verse 22. Isihloko sifundeka ngolu hlobo, ubomi obudala nobutsha. Amen. Apha isihloko oqala sithi ubomi obudala nobutsha. So
which means unobomi obudala umntu aphila kubo, unobomi obudala kunempilo ayiphilayo umntu, impilo endala. Then kube sekuzobakho impilo entsha emveni koba kudlule impilo endala. So xa kuzothethwa ke ngobomi obutsha okanye ngobomi obutsha nobomi obudala kugcwala into entsha kwakum. Xa umntu esaphila ubomi obudala ephila ngokwesimo esidala, uba ngabana sengene ekukholweni kuyanyanzeleka into yobana angabi sabonakala kubomi obudala, kube sekuvela ubomi obutsha ngoba usebomini obutsha. Amen. Yabona xa umntu okokuqala xa singqina sonke, umntu uyabazi ubomi obudala ebekade buphila ngexesha ebengakaguquki, ngexesha ebengekakholwa uba ngabana kubomi obudala ebekade njani, ebekade ekhohlakele, ebekade nenzondo, ebekade lomona, ebekade lochuku, ebekade nazo zonke izinto zobomi obudala. Then xa sekufika ubomi obutsha, ukuthi uPaul xa ebhala uthi xa ubale kuKristu usidalwa esitsha, athi izinto ezindala ke zidlulile kuye, athi bheka ke zonke izinto suke zabatsha ngoba kungene ubomi obutsha kuye, kwaphuma ubomi obudala. Amen. So xa ngaba yabona inyoka xa selindala iyayihlubula ingubo endala, ukuze xa seyihlubula ingubo endala kuvele ingubo entsha. So nathi xa sesiphuma kubomi obudala singena kubomi obutsha, itshintshe indlela esaziwa ngayo nendlela esenza ngayo ngoba singene kubomi obutsha obukuKristu. Amen. So xa sikubomi obutsha uKristu Yesu esabenzisa into yobana uqala alungise, uqala ikharektha yakho, abantu uqale kutshintshe ikharektha yakho, uboneka kukhona into entsha eyenzekileyo kulo muntu ngoba ungene kubomi obutsha waphuma kubomi obudala. Yes. Verse 22. Njengoko inyaniso ikuye uKristu Yesu, yokuba nithi ngakwihambo yangaphambili nimlahle umntu omdala owonakaliswayo ngokweenkanuko zokulukuhla. Njengoko inyaniso ikuye uYesu, njengoko inyaniso ikuye uYesu, yokuba nithi ngakwihambo yangaphambili nimlahle umntu omdala. So xa sisindiswa sithi thina ngakwihambo yangaphambili simlahle umntu omdala. Yes. Owonakaliswayo ngokweenkanuko zokulukuhla. Umntu omdala wonakaliswa ziinkanuko zokulukuhlwa. So ngamanye amagama wathi wonakaliswa ziinkanuko zokulahlekiseka umntu omdala. So xa sikuye uKristu siyamlahla ke umntu omdala, kube sekuvela umntu omtsha, aphume umntu omdala ohamba ngeenkanuko zokulukuhlwa, ngokungene umntu omtsha. Ndithe umntu omdala uba nenzondo, uba nochuku, uba namakhatha, uba nenkani, uba nomona, uba nazo zonke izinto zeenkanuko zokulukuhlwa. Umntu omdala, umntu omdala ukhonza amadlozi, umntu omdala uyajola, uyathakatha, wenza zonke izinto ezingcolileyo. Umntu omdala uthi ke selikulahlile nina isimo somntu omdala. Yes. Nihlaziwe ke nguwo umoya wengqiqo yenu. So xa sesingena kuKristu siyahlaziwa nguwo umoya wengqiqo yethu. Yes. Nimambathe umntu omtsha. Nembathe umntu omtsha. Yabona xa sombathe umntu omtsha uthi noba ngakunephuza face, once kwangena umntu omtsha iyahlambeka iphuza face kuwe because wombathwe ngumntu omtsha. Noba ngabantu besikabeka bekujonga bakubone njengontsabwini, iyatshintsha loo nto, wombathe umntu omtsha. Siyabombatha. Bandekwazi abantu kwindawo ohlala kuba ungulo mntu uxabanisa ngulo mntu othuku, bakaba uthenwa babulisa ngoba nembathe umntu omtsha. Xa wembathe umntu omtsha awukwazi ukuphila ngokwendlela yakudala because wombathile. Yabona mntu xa wembathile
wombatha xa kubanda wenza sho into yobana yonke indawo emzimbeni yakhe iyamegquma. So yibale imagination womntu owembathe kanjalo, embathe umntu omtsha, kuthi kufika izinto somchukutsha somhlukumeza but kusuke kuvele uthando kuye because wembathe umntu omtsha. Yes. Othe ngokukaThixo wadalelwa ebulungiseni. Lo muntu omtsha uthe ngokukaThixo wadalelwa ebulungiseni. So which means thina xa sisindiswa sikholwa senzelwe sadalelwa ebulungiseni, senziwe amalungisa ngenxa yoba sembathe umuntu omtsha, sadalelwa ebulungiseni. Yes. Nasebungcweleni benyaniso. Nasebungcweleni benyaniso. Uyibambe le ndawo. Nasebungcweleni benyaniso. Nasebungcweleni benyaniso. Not ubungcwele bokuzenzisa, not ubungcwele bokupretenda, ubungcwele benyaniso. Ubuphila ubungcwele uphakathi kwabantu, ubuphila ubungcwele ungekho phakathi kwabantu, ngoba ubungcwele benyaniso. Nasebungcweleni benyaniso. Yabona xa uphila ubungcwele benyaniso, uhlukana nezinto ozithandayo, wenze izinto ezenziwa yinyaniso ngoba usebungcweleni benyaniso. Uhlukana nabantu obathandayo, uhlangane wenze izinto zobungcwele benyaniso. Ngoba xa ufike lo benyaniso ubungcwele ukwenza into yobana uqoqeke, ungasenzi ngendlela ukade wenza ngayo, ubungcwele benyaniso. Ungasafumaneka kwindawo ukade ufumaneka kuyo, ubungcwele benyaniso. Yes. Iphelile? Iphinde ke verse number 24 years sibese siyathandaza. Nihlaziwe ke kuwo umoya wengqiqo yenu. Nihlaziwe kuwo umoya wengqiqo yenu. Nimambathe umuntu omtsha. Othe ngokukaThixo wadalelwa ebulungiseni. Yes. Nasebungcweleni benyaniso. Nasebungcweleni benyaniso. Verse 25. Yes. Isihloko sifundeka ngolu hlobo. Imiyalo yobomi bemihla ngemihla. Imiyalo yobomi bemihla ngemihla. So sihamba apha nobomi obutsha bomntu, nobomi obutsha, nobomi obudala. Yes. Verse 25. Verse 25. Kungoko ke ndithi lahlani ubuxoki. Xa senikubo ke ngobomi obutsha, uthi kungoko ke ndithi lahlani ubuxoki. Xa usebomini obutsha uyenze njalo uyabulahla ubuxoki. Yes. Thethani inyaniso. Nithethe inyaniso. Abantu abaninzi bathi xa bethetha inyaniso funeka uyithethe ngalo lonke ixesha, ezinye izinto funeka ukhululeke ngobuxoki. Ithi kulahleni ke ngobuxoki. Uba ngabana kufuneke ulima lwenu ungene engxakini ngenxa yokuthetha inyaniso, kungcono kungene engxakini as long as uthetha inyaniso, ubulahle ubuxoki, because ithi iBhayibhile uyise wamaxoki nguSathane. So xa ngaba wena uhlele ebuxokini, ithi loo nto uzi-alayina ekutheni uba ube ngunyana kaSathane, ube ngumntwana kaSathane. Xa ungabulahlanga ubuxoki, ungazuyithetha lenyaniso. Yes. Ngoku elowo nommelwane wakhe ngokuba singamalungu omnye elonke. Verse 25. Ngoko ke ndithi lahlani ubuxoki. Lahlani ubuxoki. Thethani inyaniso. Thethe inyaniso. Inyaniso iyathethwa. Yes. Elowo nommelwane wakhe. Uyayiva ke ngo elowo nommelwane wakhe. Nithethe inyaniso elowo nommelwane wakhe. Yes. Ngokuba singamalungu. Ngokuba singamalungu. Omnye elonke. Omnye elomnye. So xa kuthiwa ngokuba thina singamalungu, into eyenziwa nguwe tata ufakwe right. Kuthiwa abazalwane benza kakuhle. Into erongo eyenziwa nguwe, kuthiwa abazalwane benza into erongo. Kuthiwa xa ukhohla ke kuthiwa abazalwane bakhohlakele. Xa unothando kuthiwa abazalwane banothando ngoba senze njani, singamalungu omzimba omnye. Whatever into oyenzayo kumzalwane
yazi into yobana akuzujonga wena wedwa but ungcolisa nabantu abangakhange benze nto. Uba ngabana uyahleba kuthiwa abazalwane bayahleba, ufaka nabantu abangenzanga nto because singamalungu omzimba omnye. Yes. Qumbani ningoni ilanga malingade lishone licaphukile. Ithi ke ngoqumbani ningoni qumbani kodwa ningenzi njani? Ningoni. Ukhona umuntu angaqumbe ade acinge enhliziyweni yakhe uba yabona nje bendenze kanje ingaze ndiqhobe ngempama, uyaqala ukona ke ngoku. Njengobana esendenze kanje ingase ndimenze into ethi ingasafe ingasangene kwingozi yemoto, uyaqala ukona ke ngoku. Ithi qumbani but ningoni. Zikhona izinto angabhala kanje uphona, zikhona izinto eziqumbisayo but ekuqumbeni kwakho wena ungenzi njani? Ungoni. So what they use nobani uqumbe ke vele uyeke uqumba. Amen. So xa uthi qumbani ningoni. Yes. Kananjalo musani ukumkhwelela indawo umtyholi lo. Imali isuleka. Ithi ke xa uqhubeleka nayo laa nto iqumbani ngekuthi malingade litshone ilanga wenze njani? Uqumbile. Masithi ke uqumbile ne? But ke ngoku malingade litshone ilanga. Oko wena uqumbe emini yokuba ngaba uphekile waphakela abantu nomnikeza ukutya umnikeza uqumbile. Bangabe uqumbile uthi hayi ke bazawubona ke namhlanje anenzi kwana mhlawumbi nezitya because uqumbe wena funeka siqumbe songapha endlini. Awubulisi nobulisi nomakhelwane bayazi baye ke uqumbile ke namhlanje njalo ufaka. Uthi qumbani kodwa ningoni abe sesithi ke ngoku malingade lishone ilanga liqumbile. Ukona abazalwane lishone ilanga kuse ngomso kuse ngeyamini okusaqumbile. Omnye uqumbe waqundiswa ngumntu ngo-2020 samqumbele nangoku. Uthi into andenza wona ubani soze ndimxolele uqumbile nje uzibona. So uthi qumbani lingade lishone, which means zama apha uqumbeni kwakho uphilisa wabuluke zilungise ngoba wena ngumzalwane usebomini obutsha. Amen. Yabona xa sikholwa kunabantu esiyesigilane nabo. Ekugilaneni kwakhe nawo uba ngajonga uzohamba wam kude ungambulisi. Okay, masithi umbulise lona akaphendula akavuma ngambulisa, akavuma ngambulisa, akavuma. So ndenze njani ke ngoku? Namba ndimqumbele. Suqumba wena ngumzalwane. Lo mntu lona qhubeleka wena wenza okulungileyo until yena athi abona uba le nto ndiyiqumbeleyo ayikho. Unless uba ngabe uyazazi nawe uqumbeni kwakhe unesandla sokuqumba kwakhe. Ithi maye lowo eziza ngaye izikhubekiso. Ithi ufana nelitye eliphoselwayo lokusila laqhubekisa abantu ukusithi ngumzalwane. Amen. Yes. Kananjalo musani ukumkhwelela indawo umtyholi lo. Musani ukumkhwelela, musani ukumvulela ithuba uSathane lo. So nasekuqumbeni kwakho jonga into yobana ngaba awuzuthi umvulela ithuba noSathane. Yes. Lo ubayo makangabiseba. Lo ulisela ke ngoba makangabisabelo sela. Uba ngabe ukade unezalo lemilo emide, xoxa ke ngoku imilo yakho subalisela. Uba ngabe ukade useba sukweba ngoba ungumntwana kaThixo uzelwe ngakutsha usemzimbeni omtsha. Amen. Amen. So noba ngaba into uyayibona uyayirhalela, thetha nomnikazi wayo uba mntakwethu ndibona into ethile ndayithanda, so ndicela undiboleke okanye ndicela undiphe. Ungayeki. Obelisela makangabiseba. Yes. Kanye ke makabulaleke esebenza okulungileyo ngezandla zakhe. Oba ngabe uyabona into yobana kwingxaki ucela makasabulaleka asebenze ngezandla zakhe. Yes. Ukuze abe nako ukwabela osweleyo. Angasebenzeli yena yedwa, abele nalo usweleyo. Okokuqala belisela lo mntu, so uyayazi nobana kwebiwa kanjani, bana kuthiwa makasebenze ukuze abele nalowo usweleyo. Angabi ngohlohla kwesakhe. Yes.
makungaphumi naye intetho ebolileyo emlonyeni wenu. Makungaphumi naye intetho ebolileyo phi emlonyeni wenu. As far sisemzimbeni omtsha singabantwana bakaThixo, makungaphumi nanye intetho ebolileyo emlonyeni wakho. Intetho ebolileyo kokuthuka, kokuhleba, zonke izinto zinhlamba. Uthi makungaphumi nanye intetho ebolileyo emlonyeni wakho. Yes. Mayibe Yesu kuba ilungele ukuphuma oko kuluncedo. Makube yinto efanelekileyo uyayithetha ezoba luncedo. Ungathethi nje uthi hayi ndizive sendishilo ndizibone sendithethile. So ithi ke ngokulono njengoba sikulo mzimba omtsha, xa uzothetha xa uyicingisisele uba ngaba xa ifika kulo mntu ngabe izawumakha izawunceda naye. Yebo niphoxene anibonanga ngesonini, but ke ngokuzama into yobana njengomntwana kaThixo uba ingaqhubeleki umlilo uvutha. Ngoba kuye kwenzeka into yobana ningaboni ngesonye, but ke xa ukhupha amazwi kuthi kanti uyawulwelisa umlilo lo. Uwenza into yobana kungabikho kuqonda, because amazwi owathethayo awungeke ukwazi warapha. Noma ngabe ungaqonisa into ayithetheke ukwazi uyicima. Yabona xa uthethe into emntwini, xa usenza into errongo uthi hayi vele wayeke wathetha ngohlobo noba wawuqondisile, because amazwi owathethileyo akakwazi kunabeka. So yiloo nto ithi ke ngoku mawungaphumi intetho ebolileyo noba eyonakeleyo emlonyeni wenu. Yes. Ukuze ibabale abevayo, ukuze ibasikelele abo beva. Mawuphuma intetho elungileyo ukuze abaphulaphuleyo basikeleleke ibababale. Athi umntu emamele ungaqontanga nevesi but ngokuthetha kwakho abangathi uba ndiyasikeleleka mani le ndlela athetha ngayo. Ube nothando, ube nentlonipho ekuthetheni kwakho. Because zinintsi izinto ezonakele kuthetho. Ezinye zonakele kuthethwa kusithi hayi siyadlala, kube kusonakala izinto ezininzi. Yes. Kanjalo musa ukumenza buhlungu umoya oyingcwele kaThixo. Musa ukuwenza buhlungu umoya oyingcwele kaThixo. So uba ngabana ezi zinto uyalwe kuzo apha ngasentla zisafumaneka usazenza, ithi loo nto umenza buhlungu umoya oyingcwele kaThixo okuwe. So wena njengoba ukholwa umzalwane unomoya oyingcwele kaThixo, unomoya oyingcwele moya ulapha kuwe kaThixo. Uthi wena ungawenzi buhlungu ngawukhubekisa umoyingcwele kaThixo lapha kuwe. Ngendlela ophila ngayo, ngendlela owenza ngayo, ngendlela othetha ngayo, ungawenzi buhlungu umoyingcwele kaThixo lapha kuwe. uJesu xa ngabethetha andimshili nedwa, ndimshiya lo mthetheleli ongumoya oyingcwele. Athi uJohane xa ebhala athi ngumoya wenyaniso, umoya wokulungisa, umoya wobulumko, umoya oyingcwele. So which means xa umenze buhlungu umoya oyingcwele, ithi loo nto wena uhlukene nomoya wenyaniso, uxabana nomoya wenyaniso, uxabana nomoya wobulumko xa umenze buhlungu umoya oyingcwele olapha kuwe. Yes. Enathi kuye natywinwa naqiniselwa imini yentlawulelo. Enathi kuye natywinwa naqiniselwa imini yentlawulelo kumoya oyingcwele. Natywinwa kuwo naqiniselwa kumoya oyingcwele imini yentlawulelo. Usho kanjalo ne? Amen. Yes, qhubeka. Mabukhweleliswe kuni bonke ubukaka. Mabususwe bonke kuni ubuhlaka. Yes. Nomsindo nengqondo. Nabazalwana banomsindo banganjalo umzalwana unomsindo, khaleza abe nomsindo. Xa ngaba enomsindo uphula izitya, uphula ikomityi, kuyonakala nje xa ukhona oyena. Uthi masisuke ke ngokwezo zinto kuni. Umsindo nengqondo.
So ukuqumba makusuke kuni. Nokungcola isixhosa sakho, nokungcola. Amen. So nokungcola makusuke kuni. Ngabe ngomzalwane ongcolileyo, benenhliziyo embi, benenhliziyo ekhohlakele, benenhliziyo ethakathayo, khona. So okungcola makukhweleliswe kuni. Yes. Nokwenyelisa. Yonke into wena enhle uyayinyelisa, nombona ngabe yaphumelela uyamenyelisa, nombona encedwa nguThixo uyamenyelisa. So wena ke mayisuke loo nto kuwe. Okungcola, okwenyelisa. Yes. Ndawonye nolunya lonke. Ndawonye nolunya lonke. Ndawonye nezinye izinto ke ezingakhankanywanga apha, nolunya nalo malukhweleliswe kuwe. Yes. Ke nina yibani nobubele. Omnye komnye. Ndifuna sithandaze ke bathandekayo. Ke nina yibani nobubele komnye. Amen. Awubi nobubele kubantu owazana nabo, kubantu ozalana nabo, kubantu okhonza nabo, kubantu okhonza ebandleni elinye nabo, kubantu wababona. Ithi banobubele komnye, bantu bonke. Komnye. Amen. Yabona xa kuthethwa ngoba yibani nobubele komnye, uthi udibana nomzalwane edolophini, nomzalwane omaziyo, nomzalwane ongamaziyo. Because ungumzalwane onobubele komnye, uqala ubulise lo ungamaziyo, ngoba unobubele komnye. Kunabazalwane othi xa uhlangana nabo edolophini alinde obana mawuqale kanti umazisi baye ngumzalwane ubani ube ngona mbulisayo. Ithi banobubele komnye, not kubantu owazana nabo, not kubantu ofellowshipa nabo, not kubantu